I den otro tópiko, un total di 45 alumno di klas 6 di Skolnan Básiko Commandeur Pieter Boerschool, Kolegio Cristo Rey i Skol Básiko Washington a partisipá djaluna meinta na un proyekto piloto ku ta introdusí Shoko sa Spèl. Organisadornan ta hopi contento cu e resultado, esta un tremendo bataya di Spelling Bee cu tabata tin tur esunnan presente den un tension grandi. Den e seis di seis tanda, Zinzi Ho di Colegio Cristo Rey a resulta e competidor mas fuerte entre e tres participantenan cu a resta. Cu e deletrero di palabra lechuga, Zinzi a gana e proyecto piloto di Shoco sa Spel. Lechuga. Lechuga. L E C H U G A. Ta korekto. I Zinzio ta ganador di e promé Shoko sa Spel. Un fuerte aplauso. Representando Colegio Cristo Rey. Organisadornan, Ministerio di Enseñansa y Fundacion Bonochi Drumi Dushi a scoge pa usa Papiamento como idioma pa e proyecto piloto. E Spelling Bee Nacional na october lo ofrece alumnonan e oportunidad pa scoge entre e cuatro idiomanan mas usa na Aruba, e idiomanan oficial Hulandes y Papiamento, mas Ingles y Spañó. Ta poco luna pasa nos a anuncia cu esaki ta bay ta algo cu nos lo bin cunele, iniciativa nobo pa october, pero nos kier a djis duna un voorproefje chikito pa nan por toch custumbra kico nos ke men, anto yori nos lo por sigui cu e parti di promocion pa laga tur scol sa y tur scol basico cu lo bay participa sa kico nos ta nifica y mi ta kere hopi hende sa caba e concepto di un spelling bee. Esaki tabata e momento culminante cu despues cu varios simannan cu nan tabata preparando, nos a wak un grupo di mas o menos 45 mucha for di e tres scolnan aki a cuminsa y despues di seis ronde nos a termina cu un ganador. Den e sala na Colegio EPI tabatin un ambiente special di entusiasmo, nervio y tension. Di manera den cualkier spelling bee mitad di e cantidad di alumnonan a keda elimina for di e competencia den e prome mitad caba. E hurado, consistiendo di Desiree Correa, Maureen Luides y Zuleika Silva, a presenta na e alumnonan palabranan manera lisinben, djinja y siboyo. E importancia di competencianan asina, naturalmente bo ta socialisa cu otro scol, muchanan ta ser reconoci cu otro muchanan di scol, pero ingrediente di competencia semper lo keda y esey ta implica cu bo tin cu prepara bo muchanan, bo alumnonan. Awor, mi ta sigur cu tur e scolnan cu awor a acerca, awor a haci esaki cu hopi seriedad, pasobra e no ta na Hulandes, e ta na Papiamento. Esey ta un lenga cu nos no ta haya na scol ainda den tur cu tur su reglanan si. P'esey ora ey e maestronan y e coachnan, mi ta yama nan coach pasobra ta mas cu maestro, ta yuda e muchanan den preparacion. Nos ta tin diferente maestro y coach cu a yuda nan cu diferente punto di acercamento pa cu e papiamento, pa cu e lista di palabra cu nan a haya pa nan siña saca for di vocabulario di papiamento. Mi ta contento cu e minister a tuma e iniciativa aki pa engrandece nos idioma mas y naturalmente esaki ta aporta na e scolnan cu por hinca esaki den nan curiculo tambe. Antes esey pa mi ta hopi agradecido na dje. Na final di e seis tanda di Shokosospel, Nigel Gomez di Commandeur Pieter Boer School a keda na di tres lugar, Nashmaila Fullink di Colegio Cristo Rey na di dos lugar, mientras cu e ganador absoluto resulta Zinzi Ho di Colegio Cristo Rey. E ta duna nos un indicacion riba importancia di e uso corecto di papiamento. Hopi biaha nos ta pensa algo ta esaki ta con bo ta spel e palabra kinan y mientras cu e no ta asina. Y esaki ta sigur algo cu e muchanan lo a Bai for djakinan ku nele, ah ok no, e pushi ta skibi asina aki, lisimbein, diferente, kayente, kualkier di e lechuga, esei tabata e palabra ganadó. Palabranan sigur ku hopi biaha nos a bruha esei ku e ka. E S ku e C, ke men esaki tabata un momento unda nos tur por a para ketu un rato bisa, ah ok, esaki ta e uso korekto i esaki ta kon bo ta spèl e palabra. E spelling bee ta parti di un proseso pa pone mas énfasis riba lokual ta faktornan positivo i e talentonan di alumno hóben. Ku frekuensia ta nota ku ta highlight elementonan negativo òf tin hopi enfoke riba hóbennan ku mester di mas asistensia òf asistensia speshal, pero mester enkurashá tambe esunnan ku tin talento na manera uso di idioma. Tanten ku ta motivá na mes momento e uso korekto di nos idioma. Ami ta Patrick Pascal. Pa ATV, Canal 5. E mandatario i e komishon organisadó ta entusiasmá ku e preparashon pa ku Shoco Spel komo un kompetensia nashonal na luna di òktober próksimo, unda lo inkluí tur skol i lo reflehá e karakter dinámiko i multilingual di e komunidat. Ta gradisí e skol ku a aseptá e invitashon pa partisipá na e evento di prueba aki i ku Fundashon Bon Nochi Drumi Dushi pa un tremendo trabou.